Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес Республика апны йакӏвшаз цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра йайгӏайыз дбергьыльхатӏ. Лагъь Осетия йакӏвшаз анкъвакъвра хӏреспублика ахьызла далан Албыргӏан рсабигӏзарта аунашвачпагӏв Ажьи Оксана. Хӏреспублика йхӏаракӏу апхьартаква йгьи аквтанай ачӏвагӏадзгартаква йапхьауа астудентта 300 райхӏа азызкӏыз ауниверсиада акӏвшатӏ. Россияла йакӏвшаз цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра апкъитата рхъвыхра щарда акӏвшатӏ. Аметодика нхаща ангӏадырбуз агӏан хӏреспублика ахьызла анкъвакъвра йалаз Ардзынба Владислав йыхьыз зхъу Къарапагва кыт арыпхьара квта арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида лынхара алкӏгӏараква гӏалырбарныс лылшатӏ. Йзачӏвытагьи йпшдзайа са сыбызшва пшдза, абазала йчважвитӏ суагӏа цри. Как же прекрасно говорить на своём родном языке. Ардзынба Владислав йыхьыз нкъвызгауа Къарапагва кыт арыпхьара квта абаза бызшвали литературали арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида апхьара сахӏатква рпны йгӏалрысабапуа методика агӏамальквала ажюри йалакву тшрыцагӏвылшатӏ. Ауи йшылхӏвауала, упсадгьыл хвыц, уадгьыл цри йазуыму абзибара цкьа акӏвпӏ асабиква ррыпхьара апны йцхърагӏага хъаду. Асабиква арыпхьагӏв дызквчважвауа цӏолата йшидыруа рылархӏварныс магӏын ду амапӏ. Анкъвакъвра йапхъахуз амш агӏан ауи йалу 72 арыпхьагӏв йабадыртӏ, анкъвакъвра акӏвшаща тшгӏахьадыргӏвазатӏ, ауаса йыгӏвбахуз амш агӏан арыпхьагӏвква ръачӏвагӏа йшазъазу, швапхата йдырхӏахьаз ажюри ддырбара атахъын. Щардагӏвы йырхӏвара, йгӏадырбара ртахъу рцри бызшвала йгӏаквчважварныс рыцӏа йырзымайран, ауаса архъвыхыгӏвчва арыпхьагӏвчва тшшыркӏуа, атема шгӏахъыртӏуа акӏвымкӏвагьи рпрезентация йауацӏу анадзара датшагьи щарда йапшуан. Мы уже неоднократно говорили о том, что родные языки, к сожалению, особенно для малочисленных народов, Хӏара йызнымкӏва хӏаквчважвахьатӏ ацри бызшваква йалкӏгӏата зпхьадзара мачӏу уагӏахъаква рпны мачӏ-мачӏымца йшыдзуа. Ауи ахӏатырла ацри бызшваква гӏахчарныс йгьи тшауацӏындхӏрыхырныс хачӏв дута хӏпахь йгылапӏ. Ари йакӏвхӏыршауа анкъвакъврагьи ацри бызшваква ргӏальаматра злахӏхчуш аъамапсымаква йрыуа закӏыпӏ. Арыпхьагӏвчвагьи хӏапхъахьыла рцри бызшва рыцӏагьи йазгӏашыкъта йадынхалырныс йаргвышхуштӏ. Сохранять и развивать родной язык. Анкъвакъвра йалаз арыпхьагӏв йпхьадза йыхъаз лшара духатӏ, йдырраква гӏайырбара акӏвымкӏвагьи йынхара, йхъвдаквцӏара йырхъйауата ансимшы ршӏыйарата йгӏайырбауала зымгӏва тшрыцагӏвишарныс. Йащтагӏайуата арыпхьагӏвчва асабиква йшрыдынхалуа гӏадырбара атахъын. Темыр Альбина, Мыхц Артур, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра йалауреатхаз 15-гӏв рсатыр далапӏ Къарапагва апхьарта абаза бызшвала арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида. Ауат рыхьызква анкъвакъвра йапхъахауа атур анакӏвдырша амщтахьла йбергьыльхатӏ. Ажюри анкъвакъвра йащтагӏайуа чӏвырхъа йалалуашта хвитныгӏа зму 15-гӏв рыхьызква гӏархӏватӏ. Ауи гвыргъьахъв гӏаншарата йалтӏ. Ари анкъвакъвра хӏреспублика ахьызла йалу Къарапагва арыпхьара квта абаза бызшвали литературали арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида йлауреатхаз дрылапхьадзапӏ. Анкъвакъвра йалу зымгӏва тшырзыналырхан, тшырзыразу йгьи адахӏвраква шырзылтахъу ралхӏвтӏ Къарча-Черкес Республика арыпхьарали наукали аминистр Кравченко Инна. Арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш дасузлагьи йшвзыстахъпӏ аршӏыйара гӏахъвыцраква шщардазлуш, швъачӏвагӏа рыцӏагьи швшазъазахуш, адахӏвраква шшвымазлуш, йдзыргӏвуа апхьагӏв гвыбзыгъаква шщардазлуш. Йгьхъадам ари анкъвакъвра апны йапхъагылагӏвхуш, хӏара хӏыхъазла зымгӏвагьи швайгӏайтӏ. И не важно, кто победит в этом конкурсе. Для нас вы все победители и все волшебники. Къарча-Черкес Республика апны йакӏвшаз цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра йайгӏайыз дбергьыльхатӏ. Айгӏайыгӏв йгьи йлауреатхаз 15-гӏв арыпхьагӏв йрайхӏвахтӏ Россия Федерация арыпхьарала министр Кравцов Сергей йгьи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Мчыбжьыкӏла йакӏвшаз анкъвакъвра йалаз арыпхьагӏвква хӏкъраль йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏтӏ. Анкъвакъвра йгӏанарыбергьыльра атахъын зъачӏвагӏа рыцӏа йазъазу йгьи рахӏа йджьащахъву арыпхьара методика агӏамальква гӏазрысабапуа. Ахачӏвква зымгӏва андырхъйа амщтахьла анкъвакъвыгӏвчва йрызгӏанхаз закӏыпӏ: чхӏара рымата ажюри ражва йазпшырныс. Ауаса йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ арыпхьагӏвква рыхъазла рынхара алкӏгӏараква Россия уацӏала йддырбарныс ъарылшаз айгӏайрата йупхьадза йшауаш. Йайгӏайыз йыхьыз ъагӏархӏваз агвыргъьахъв анйара йалан Россия Федерация рыпхьарала министр Кравцов Сергей йгьи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Ауат агӏвыджьгьи анкъвакъвыгӏвчва йшырзыразу рхӏватӏ, асабиква дырра арыларгауа ацри бызшваква, ауагӏахъа культураква йъархчагӏву хвду шаквырцӏауа гӏалыркӏгӏатӏ. Адзыгӏвбжьа йачӏва йаныргӏалу амфитеатр йакӏвшуз агвыргъьахъв апны йайгӏайыз йыхьызгьи бергьыльхатӏ. Россия уацӏала йакӏвшаз цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра йапхъахауа агыларта гӏатигатӏ Владимир область йауу Гусев Артём. Ауи йлахӏвараквала йгӏайздзаз тшрыцагӏвишатӏ йгьи йапшым ауагӏахъа бызшваквала асасчви анкъвакъвыгӏвчви тшырзынайырхатӏ. Ученики 19-й гимназии сказали, что им не стыдно, если я скажу это на всю аудиторию. Уи махуэ фуэ. Мыши бзи. Кён якшы болсын. Кюн якшы болсын. Добрый день, Карачаево-Черкесия. Добрый день, все участники конкурса. Ари анкъвакъвра йалаз арыпхьагӏвчва ужвыгьи щардала ргвы йтазлуштӏ, йауа ухӏварыквын ауат рыхъазла ауи гӏаншара дуун. Рцри бызшваква акъральла йбыжьдыргатӏ, швапха амырдатӏ. Темыр Альбина, Мыхц Артур, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Россияла йакӏвшуз цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра алгатӏ. Хӏреспублика ахьызла йанкъвакъвуаз Дахӏчыкъва Ида йлауреатхаз 15-гӏв дрылапӏ, ауи швабыж йгӏатгара дупӏ. Арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида йлылшатӏ хӏцри абаза бызшва ацӏолара, джьащахъвара, агӏвыма уагӏахъаква ргӏащтийыгӏвчва йдлырбарныс, Россияла йбжьлыргарныс. Ауи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид, Къарча-Черкес арыпхьарали наукали аминистр Кравченко Инна ареспублика ахьызла анкъвакъвра далалырныс гӏалызхъарцӏаз дшырзыразу лхӏвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта нхагӏвчва, Черкесск къала арыпхьагӏвчва, арыпхьагӏвчва рдырра йаладырхӏауа аинститут анхагӏвчва дыззыбжаз ацхърагӏара шгӏалдрадзаз гӏалылкӏгӏитӏ. Ида йылхӏвитӏ ари анкъвакъвра шылгвапхаз, ауи акӏвыршара арыпхьагӏвчва рыхъаз магӏын ду шамаз. Анкъвакъвра, йсхӏвапӏта, швабыжта йбзин, йпшдзан, йгвыргӏван. Бызшва щарда йзымгӏасызгьи Россияла йгӏайкваз, йалакваз анкъвакъвра йсдыргӏатӏ. Цри бызшва швабыжта йхъадапӏ хӏа хӏыхъазла, йауа ухӏварыквын, асаби йапхъахауата дызлачважвауа, йныкъвара злагӏджвыквицӏауа йбызшва цри акӏвапӏ. Анкъвакъвра апны абызшва хъадата йгӏалкӏгӏара атахъын, хӏынхара зырхъвыхуаз ажюри йдырбара атахъын хӏыбызшва, абаза бызшва баргвырата йаму, джьащахъварата йаму, методиката апхьара сахӏат апны йгӏасрысабапквауа, асабиква йшрымаджьащахъвахуш, йшакӏвсыршауа апхьара сахӏат, ауат зымгӏва йалата, йацзакӏыта йащтагылата йгӏасрысабаптӏ, ауи швабыжта йыргвапхатӏ. Тема ймайраз гӏалсхтӏ йаъухьыз. Хӏара хачӏвыта хӏпахь йгылан асабиква абызшва зымдырквауа, йаламчважваз, йзымгӏас рпны апхьара сахӏат акӏвхӏыршаныс. Ауи швабыжта йбаргвыпӏ, йапхъахауата асабиква урымбаскӏва, урызнашылта йрымдыруа абызшвала апхьара сахӏат рутырныс. Йаъухьыз рыцӏа йырзымайрахуштӏ схӏван йацбахауа акласс гӏасыквшватӏ, ауыгьи чӏвыдрышвын йгӏатахӏхтӏ. Асабиква джьгарта тшгӏадырбатӏ, швабыжта сырзыразпӏ. Йрымаджьащахъвахатӏ сапхьара сахӏат йшакӏвсыршазгьи. Йапхъахауата ауаъа агӏвычӏвгӏвыс штшизынадырхауа, агӏвычӏвгӏвыс дшдрайгвауа, ахӏвссаква, ачкӏвынчваква кӏьыдата тшырзынашырхауа, ауат зымгӏва йапхъахауата йрасхӏвтӏ, швабыжта йыргвапхатӏ, йджьарщатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи айчважвара хвыцквагьи асабиква дара-дарагьи йакӏвдыршатӏ, сара срыцтагьи йакӏвхӏыршатӏ. Ауи агьи апхьара сахӏат апны йасхӏвара стахъыпӏ, йанакӏвызлакӏгьи сапхьара сахӏатква рпны ангьльыз бызшвала методика гӏасрысабапитӏ. Ауи апны йгӏалкӏгӏата методикаквагьи гӏаласцӏатӏ, ауыгьи швабыжта йрымаджьащахъвахатӏ. Покет-мод хӏва йахьызта, ахӏ напакӏ йнадзауата апхьага хвыц зшичпата, ауи апны йалкӏгӏата ауагӏаква тшызларзынадырхауа ажваква, асас йызлайпылуа ажваква дызланардасхуа, ауат зымгӏва асуратквагьи ацта, ауи йаныта, ауаса дасузлакӏгьи рпахь йщтӏан, ауат йызгӏапхьауа, дара-дара тшырбжьарныс йырзыгӏарысабапуа. Ауи акӏвымкӏвагьи датшагьи йгӏасрысабапӏ, асабиква апхьара сахӏат апны йджьарщитӏ арымдза ацӏахьла йкъачӏваху ажвакӏ йа джьащахъваракӏ йа закӏы йыцӏата, ауи йангӏацӏырххра асхъан йгӏапхьахта ауи уадыргӏвана йанщаквхӏыргылхуа, йа ауат йгӏацӏырхыз зымгӏва алахӏцӏитӏта ажванахъакӏ щаквхӏыргылхитӏ, йа хӏтема хӏызхъысызла лкӏгӏаракӏ ауи апны йаныта йгӏалхӏкӏгӏахитӏ. Асабиква ауи дара-дара гвартра атахъыпӏ. Атема сызлагӏалагазгьи хътӏыта йгьсымхӏватӏ йаъухьыз. Кытчала сгӏалагатӏ, асабиква дара-дара гвартатӏ йаъухьыз йшазынархаз. Ауи акӏвымкӏвагьи асабиква йыргвапхатӏ атшпсщара дакъикъаквагьи, абаза бызшвала гӏахӏвра чкӏвынкӏ акӏвхӏыршатӏ ауи апынгьи. Асабиква дара-дара ажваква йрыстквазла дзачӏвыйа ачӏвыйа азцӏгӏараква тамамта йырзыргылуа йазызбжьатӏ, ауи акӏвымкӏвагьи ажванахъа рзалацӏауа, дада ала йырчитӏ, дада ала дара йтадыргылхтӏ, йырчитӏ, ажва шӏыцта йгӏарылалтӏ, ауи акӏвымкӏва дада йтарала ажваквагьи рзытаргылхтӏ, ан ала лырчитӏ, асаби ала йырчитӏ, датшагьи ммаду ала лырчитӏ, ауасагьи дара-дара йырзытаргылхтӏ. Ауи акӏвпӏта асабиква швабыжта йрымаджьащахъвун, датшагьи джьащахъварата йсхӏвара стахъыпӏ, йаъухьыз хӏанапхьауазара, ажваква хӏанрыдзынхалуазара, рыцӏа хӏарф щардала йалу, йалакву йрыуата урышв бызшвала ажвакӏ гӏахӏахвтӏ, ауи йгӏасрыпхьатӏ, хӏарыф 20 йнадзун ауи ажва, йжвизхауа акласс апхьагӏв, абазала йсхӏвапӏта, урышвла йсхӏвапӏта, 11-классница. Ауи хӏарыфта бжьыта йнадзуз ауат зымгӏва алахӏхтӏ. Уадыргӏвана апхьара сахӏат шакӏвсыршаз ауи абызшва, абаза бызшва, архьарта бызшваква йыршӏсырпшуан, урышв бызшвагьи йашӏсырпшуан сара аби шакӏвсыршаз. Абаза бызшвала рахӏа ажва дута йхӏымаз ауыгьи гӏанхӏцӏатӏ, ауи рахӏагьи йрымаджьащахъвахатӏ хӏынхара зырхъвыхуазгьи дара асабиквагьи. Тшыгьсзгӏауацӏмырблы йгьамгӏвагвыщахуаштӏ зысщун щти. Ауи ажва ахӏарыфква йызлалаз хӏхӏватӏ абыжьква, ауи акӏвымкӏвагьи знакта йызлалаз анырба асхъан асабиква ужвыгьи зны йхӏвахстӏ, ужвыгьи зны бхӏызгӏапхьахстӏ рхӏвауата йджьарщадзатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи чкӏвынкӏгьи, къабардей чкӏвынкӏ далагатӏ дгӏапхьарныс, ацӏыхъвадзагьи йзынамырдзатӏ. Цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра апкъ йтата сынчӏва йапхъахауата асабигӏзарта рынхагӏвчва рыхъазлагьи йазалху аноминация щаквдыргылтӏ. Лагъь Осетия йакӏвшаз анкъвакъвра хӏреспублика ахьызла далан Албыргӏан рсабигӏзарта аунашвачпагӏв Ажьи Оксана. Йшалакӏуз, къаруква зырхъвыхуаз асабигӏзарта нхагӏвчва 32 йнадзун. Ажьи Оксана зынхара хвы аквырцӏата анкъвакъвра йалауреатхаз 15-гӏв рсатыр далашватӏ. Ауи йлылшатӏ лынхара амадзаква джьащахъвата йгӏалырбарныс. Асабигӏзарта йцауа ахвыцква абаза бызшва агӏамаль шӏыцква, ахъатачӏв методикаква гӏадрысабапуамца йшдырдыруа ашвапхала зымгӏва тшырцагӏвылшатӏ. Йбайу-йцӏолу абаза бызшва щардагӏвы рджьащахъвара хънакъьалтӏ. Мыш бзи, Ханты-Мансийский автономный округ. Мыш бзи, Республика Тыва. Мыш бзи, Республика Карелия. Мыш бзи, Пермский край. Мыш бзи, Республика Башкортостан. Мыш бзи, Свердловская область. Мыш бзи, Республика Адыгея. Мыш бзи, Республика Калмыкия. Мыш бзи, Республика Бурятия. Йатаркӏвах Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалата Россия зыгӏальаматраква гӏархчауата хъацӏара гӏазырбауа йайсуа хӏычкӏвынчва рхабар нашвхӏрадзитӏ. Ари азын Псыжв кыт йауу Къвыныжв Тимур йпсадгьыл ахчара ауыс апны хъацӏарата йгӏайырбаз ашвхӏаусыгӏвала Жуков ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Тимургьи СВО йалата хӏкъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи хӏрыладухитӏ, рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йызгӏвадата рцриква йгӏарыдгылхырныс рзыхӏтахъпӏ. 413 мшкӏы йакӏвшаз апсуаква ртурых «Абашта айсра» хӏва йгӏалахаз ащарычӏвара алгыщтара сынчӏва, сентябрь 30, 39 сквша цӏитӏ. Апсуаква йгӏаргвыквсыз аквырджьква руысква йчӏвагӏардамыхӏвра хӏатырла Лагъь-Кавказ ачкӏвынчва тшгӏащтӏырхтӏ, ртахъырала айсра йпшцӏалтӏ, апсуаква йрыцӏагылтӏ. Згвы азшӏытрала хӏайщчва уагӏахъа ргӏахчара йазгылыз йрыуапӏ хӏреспублика абзазагӏвчвагьи. Апсны абашта айсра аветеранква йалацкваз ртгӏачваква айгӏайра амш рыцдырлъапӏарныс йдрайгватӏ. Йагӏвсыз агӏваша хӏреспубликала йтыцӏын Апсны айсра зтахъырала йпшцӏалкваз йгьи йалацкваз ртгӏачваква гвып дукӏ йнадзауата Апсныла йдырхаутӏ. Сквшипхьадза абарыса Абхазия хӏазшӏыртитӏ День добровольцев на 10-12 дней. Айбашра йалацкваз хӏычкӏвынчва ранчва, ртахӏчва, йбзаны йгӏанхакваз азгӏвадара Аллахӏ йритргӏитӏ, ачкӏвынчва ауатгьи ртахӏчваква рыцны абарыса сквшипхьадза йхӏазшӏыртитӏ, йхӏчӏархӏитӏ, азгӏвадара рымазтӏ, Аллахӏ дырзразхатӏ. Йагӏвсыз ахваш «Нарт» стадион апны хӏреспублика йхӏаракӏу апхьартаква йгьи аквтанай ачӏвагӏацгартаква рстудентква ъанкъвакъвуаз ауниверсиада акӏвшатӏ. Ауи адызгалыз хӏреспублика чкӏвынргӏа руысквала министерства, «Моя карьера», «Алашара» адкӏылараква йгьи Абаза спорт академия рынхагӏвчва ракӏвпӏ. Ари ауниверсиада студентта 300 райхӏа азнакӏкӏытӏ. Щымта анкъвакъвраква йрылагара апхъала йгӏадгылыз зъарагӏву, зъара гвып тшадыркӏылыз, запш спорт квпшыру ркъаруква зладырхъвыхуаш щаквдыргылтӏ, гвып-гвып йалырхтӏ. Хӏаргьи анкъвакъвраква тшазызрыхӏазыруаз чкӏвынргӏа рнашх шаъу гӏахӏырдырырныс хӏылшатӏ. Канатахра салапӏ, Аллахӏ йхӏвузтын хӏайгӏайпӏ, хӏапшыпӏ зымгӏва. Пятый лицей ахъазла схӏайтӏ, уахьчӏва ауи срылапӏ. Бзипӏ зымгӏва, угӏвзачва бзикӏгьи гӏахӏаухпӏ, хӏабадырпӏ зымгӏвагьи рахӏа бзи-бзи. Абаза хъвмаррагьи ауыгьи ари апш анкъвакъвраква закӏыта бзипӏта бзи гӏбитӏ. Ауниверсиада спорт квпшыра щарда гӏауацӏанакӏуан. Дасу йылшараква, йгӏальаматраква йрыквхта дызлалуашыз анкъвакъвраква майрата йызгӏалхуан. Адгалагӏвчва мурад хъадата йрыман чкӏвынргӏа аспорт йазаргванырчӏвырныс. Йахьчӏва хӏыззайззаз астудентква йрадахӏвата спартакиада акӏвхӏыршарныс акӏвпӏ. Йахьчӏва ареспублика зымгӏва йгӏатыцӏын астудентква хӏызгӏайтӏ. Швабыжта йщардагӏвыпӏ, швабыжта йрымаджьащахъвадзата тшазыркӏкӏытӏ йахьчӏва астудентква. Быжь спорт квпшырала йанкъвакъвуаштӏ йахьчӏва ачкӏвынчва. Ауи мини-футбол, волейбол, хари хыцхысырта, нахъ-гӏахъ и датшагьи. Швабыжта хӏайгвыргъьатӏ ауъара щардагӏвы тшазыркӏкӏыз, хӏайгвгъитӏ йыргвапхушта абари йхӏчпауа йахьчӏва анкъвакъвра. Ауи Министерство по делам молодёжи акӏвпӏ йакӏвзыршауа, ауаса Алашарагьи Академия спортагьи йырцхърагӏитӏ ауи ауысла. Швабыжта хӏырзыразпӏ хӏара хӏгӏаларцӏаз абари анкъвакъвра. Йхӏайгвгъитӏ ачкӏвынчваква тшырпщуш, йшыргвапхуш йахьчӏва йакӏвгӏагашауа, йакӏвхӏыршауа. Ари ачкӏвынчваква аспорт тшапырщылуаш швабыжта йхӏтахъыпӏ, йауа ухӏварыквын ари аспорт йалакву агымхараква тшгьапырщылуам, йызгӏвадапӏ, йгвыбзыгъапӏ, йласыпӏ, йцӏарапӏ. Ауи акӏвпӏ ацӏыхъва хӏызтагылу, ауи акӏвпӏ йхӏмураду, ари анкъвакъвра ззакӏвхӏыршауа ауи акӏвпӏ. Ари атшын футбол йхъвмарра зтахъыз агвыпква рпхьадзара швабыж йщардахатӏ. Ауи ахӏатырла гвыпипхьадза зны айхӏа йымхъвмарырныс йщаквдыргылтӏ. Са асудьяква хӏхӏвапӏ, хгӏвы йнадзауата йгӏатыцӏын йгӏайтӏ, Минводы йгӏатыцӏын. Ауат сырхъпшылуашва саъапӏ. Йашӏашваквуш, йызхъвмарквуш, йхъвмарквуш ауат гӏазшӏыситӏ, йрасхӏвитӏ, сйызхӏвауала ауат судьи сырчпитӏ. Апхьартаква ртыцӏта щардагӏв гӏайтӏ, ауаса зымгӏвагьи щампӏыла гвыпкӏ йырзымыргылтӏ. 12 команда надзитӏ, 12 гвыпкӏ. Ауат йрыуата уже йапхъахауа хъвмарра акӏвшитӏ, йапхъахауа. Ачкӏвынчваква ауи рахӏа йгӏалырхитӏ. Ахӏвссаква ахьауи архъа ду апны, Нарт хӏва ацуа апны, ауи апны волейбол йхъвмаритӏ. Ауи ахъвмаруа апны ахӏвссаква рахӏа йакӏитӏ, ауи апны ачкӏвынчваква щампӏыла рахӏа йгӏалырхитӏ. Йазычпапӏ, ачкӏвынчваква йыртахъыпӏ, уже агвыпква щардачвапӏ, тамшкӏ гьхӏызхъумта, йгӏалахауа далшвата йалахӏхын, ауи гьаруам, щарда хӏхъвмарыз хӏтахъыпӏйа. Ауаса йучпузтын гӏвба-хпа мшы акӏвыршара атахъыпӏ. Ауаса рапхьарагьи йапыраситӏ, арыла хӏаргьи уара мта гьхӏымам ауат хӏрыцта схӏвапӏ. Ауи ахъазла йалахауа далшитӏ, ауи мачӏкӏ йгьыргвапхатӏ. Ари йапхъахауата йакӏвхӏыршитӏ республикала йгӏауахвызтын, йшыздыруала. Йрымаджьащахъвапӏ, ауаса аъаджьакӏгьи йапхъахауа йгӏайитӏ, йъадпалуаш, йшгылуаш. Аныла ахӏвссаква чӏвапӏ йаныркӏыла хӏа рцӏыхъва хӏтагыламца йхӏрыщтитӏ, ауаса йыргвапхадзитӏ, йатахъызшва збитӏ са ужвыгьи хӏапхъалагьи. Ансисквша йырчпуш, сисквшакӏ апны зны швабыжта йырцхърагӏушва збитӏ. Футбол спорт квпшыра хӏреспублика апны рыцӏа тшауацӏнарыхра шатахъу гӏайхӏватӏ Къарча-Черкес Республика футболла хӏаквымхара департамент ахъада Кратиров Максим. Впечатления очень позитивные. Все ребята настроены на победу. Такой праздник большой. Студенческий футбол надо развивать у нас в республике. Швабыж йгвлахӏарапӏ йгӏаншауа зымгӏва. Чкӏвыныргӏа айгӏайра йазгӏашыкъпӏ. Гвыргъьахъв духатӏ уахьчӏвачӏви анкъвакъвраква. Футбол хӏреспублика апны астудентква рквтала тшауацӏнарыхра атахъыпӏ. Анкъвакъвгӏвчва йайгӏайырныс рзыстахъпӏ. Хӏкъраль апны футбол абзибагӏвчва рпхьадзара рыцӏа-рыцӏа йщардахитӏ. Ставрополь край, Къарча-Черкес рпынква йапшым аквпшыраква, адгалщаква зму анкъвакъвраква щардата йакӏвхӏыршитӏ. Чкӏвыныргӏа йырзыстахъпӏ футбол апны рылшараква духарныс. Позитив и пожелать им карьерного роста, скажем так, в данном виде спорта. Волейболла йанкъвакъвуаз ахӏвссаква рыуа йапхъахауата зкъаруква зырхъвыхыз технология колледж йгьи Максу апхьагӏвчва ракӏвпӏ. Ауи йлъахан анахьанат аспорт аквпшыраквалагьи джьгарта йанкъвакъвуан. Петанк йхъвмарквуз дрылан Якимчук Вероника. Ауи 4 сквша цӏитӏта дзюдо тшазылбжьитӏ. Ари атшын йапхъахауата петанкла лкъаруква лырхъвыхтӏ. Швабыж йсгвапхатӏ арат анкъвакъвраква. Уагӏа щардагӏв срабадыртӏ, зымгӏвагьи йпшдзапӏ, йджьгарпӏ, ахъвмарраква джьащахъвапӏ. Сара петан ззырхӏвауала йапхъахауата сгӏахъвмартӏ. Сызлаз агвып айгӏайтӏ. Сгвыгъитӏ йгӏалахаз агвып ргвы йалдмырдзгӏата, хӏкъаруква ацахъуата хӏхъвмартӏ. Йджьасщатӏ петанква анхъвмаруа ущапӏкъаква урыпӏатӏа уъамуа. Айхъа йгӏалху агьажьычкӏвын амшӏы йгӏалху йазаргванта йкӏаурышвра йатахъын. Анкъвакъвра йпхьадза йапхъагылагӏвхакваз рыхьызква бергьыльхатӏ. Ауаса гвыпквала йгӏауахвырквын йапхъахауа гыларта РГУ «Ринг» йыргатӏ, йгӏвбахауа гыларта Лагъь-Кавказ къральыгӏва академия йырчвхатӏ, йхпахауагьи Абрекова лыхьыз нкъвызгауа Максу. Ауаса йхъаду йапхъагылагӏвхаз дзачӏву бергьыльхара гьакӏвым. Йхъаду чкӏвыныргӏа йацзакӏыта йхъвмартӏ, сабап алата рзаман ргатӏ. Темыр Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Сентябрь 24 Гвым кыт апны хвит абакӏрала йхътӏу Красный Восток кыт гӏанаршара апхъагылара алгатӏ. Ауи 2011-хауа асквшква адуней йгӏаквлыз чкӏвыныргӏа рквтала йакӏвшатӏ. Анкъвакъвраква йрылан Къарча-Чкӏвын район, Нартсана, Айсандзыгв йгьи Апсны йгӏатыцӏыз асасчва. Арат анкъвакъвраква рпны Къазма кыт абакӏгӏвчва шӏаква швабыж джьгарта тшгӏадырбатӏ йгьи адахӏвраква рымата йгӏахъынхӏвыхтӏ. Иуан Ислами Тӏыкӏва Радмири дасу рхӏалъара йаквхта йызлаз агвыпква рпны йайгӏайтӏ. Меремшвауа Арсен, Къалмых Алан, Малхӏваз Алихан, Агба Адам йгӏвбахауа гылартаква гӏатыргатӏ. Гвакӏ Умар, Кӏам Азамат, Быджь Амаль аджьаз рчвхатӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 23 йпхуштӏ, ацӏх апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 1-2 метра йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 23 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 12 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 23 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 13 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.